I wiriwiri mai rā nā huruhuru o tēnei o tātou nei korowai ki te ao tawhito, te ao kōhatu. He āhua paku tēnei, tēnei wānanga, ā, tata ki a 80 ngā tauira, ā, 10 hoki ana kaiako i tatū mai rā. Ētahi i tatū mai rā mai Te Tihi o Maru, ā, tae noa ki Te Tai Poutini. He korowai aukati, kore kai paipa, kore waipiro, kore patu tangata. Me hoki mai tātou ki nā, nā taonga, nā hua o nehera. Kei reira tā tātou nei oranga. Kei reira hoki te tū, te ngākau nui, te ngākau aroha, ngākau māhaki, te hūmārietanga o te tangata. Ko te mea nui, ā, ko nā mokopuna me nā taiohi i tatu mai i te wānanga nei, i ngā tau ki te heke mai, i ngā tau ki te hora mai, ā, ka tū rātou ki te whakarihi i ngā kōrero.